بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана вакилас нугӀлъи гьабизе бегьулеб букӀиналъул хӀилаялдасан бугин абун гьеб жо, дов вакилас бичанани цо жо, ай жив вакил гьавураб тавар, цинги бичун босарав чияс инкар гьабунани гӀарацалде, ай жинца гӀарац кьун букӀанин абун, яги гъов вакилас бичун босананани, цинги гъоб таваралде чияр чияс дагӀба бананани, жиндир бетӀергьанаб гьеб бугин абун, цинги дов вакиласе бегьулин абун, жив вакил гьавурав чиясе пайдаялъе жинца нугӀлъи гьабизе, бичун босарав чиясда тӀад бугин абун гьагъав пуланав чиясе, ай вакил гьавурав чиясе гьадигӀансеб гӀарац кьезейин абун, яги гьаб жо дун вакил гьавурав, ай пуланав гьагъав чи бетӀергьанав вугин абун, гьединан нугӀлъи гьабизе бегьулин абун, амма гъос рехселарин абун вакилас жив вакил вугин абун нугӀлъи гьабулаго. Гьединго нехеца цӀалана нугӀлъи къабул гьабуларин абун, нугӀлъи гьабулев чияс нугӀлъи гьабулеб бугонани жив гъоркье чӀарав чи налъи бецӀизе гьагъав вацӀцӀадав вугин абун, яги нугӀлъи гьабулев чиясул эмен яги вас гъоркье чӀун вугонани, яги гъосул лагъ гъоркье чӀун вугонани гъоб налъи бецӀизе абун, гьеб мехалъ гъов нугӀлъи гьабулев чиясул гъоб нугӀлъи къабул гьабуларин абун, гьев вацӀцӀадав вугин абун кьезе бугеб налъиялдаса. Гьединго нехеца цӀалана нугӀлъи нахъе чӀвалин абун, тушманас тушманасде данде нугӀлъи гьабулеб бугонани, гьев тушман кколин абун жив пашманлъулев чи, жинца жиндехун тушманлъи гьабулев чи вохиялдалъун, гьединго гӀаксалдаги. Гьединго нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абун, гӀалимзабазул каламалъул загьиралъ тӀоритӀел гьабулеб жо бугин абун, гъоб нугӀлъи къабул гьаби тушманасул васасдасан, гьеб нухлъун бергьинабулин абун щегорелъи, инсуца тушманлъи гьабулеб бугин абун, васасул тушманлъи гьаби гьелде тӀаде, ай гьелъ тӀад гьабулареб букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана Равдат абулеб тӀехьалъулги гьелъул аслуялъулги каламалъул хӀасил бугин абун, хӀакълъунго жинца цогидасде рогьо бананани зинаялдалъун, гьев кӀиясулго нугӀлъи къабул гьабуларин абун цоцаде данде гьабулеб нугӀлъи. Гьединго цо чияс дагӀба бананани цогидасде, гьагъас жиндие нух къотӀанин абун, ай разбойничество гьабунин абун, гъос жиндихъа боцӀиги босанин абун, цинги гьел кӀиязулго цоцаде данде гьабураб нугӀлъи къабул гьабуларин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: قال شيخنا: يؤخذ من ذلك أن كل من نسب آخر إلى فسق اقتضى وقوع عداوة بينهما فلا تقبل الشهادة من أحدهما على الآخر. Нехер шайихас абунила, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, нехеца цебесеб дарсил ахиралда цӀалараб жоялдасан босулила. Ай, цо чияс цогидав чиясда рогьо бананани зинаялдалъун, гьел кӀиязулго цоцаде данде гьабураб нугӀлъи къабуларин абураб жоялдасанги, гьединго цо чияс цогидасде дагӀба бананани, гьагъас жинди разбойничество гьабунин абун, гъос жиндихъа боцӀиги бахъанин абун, гьезул кӀиязулго цоцаде данде гьабураб нугӀлъи къабул гьабуларин абураб гьелеб жоялдасан босулела, хӀакълъунго кинавниги чи, жинца цогидав гӀунтӀизавурав Аллагьасе гӀасилъулев чи вугин абун, гьелъ тӀалаб гьабулела, гьагъав кӀиявго чиясда гьоркьоб тушманлъи ккараб букӀин. Ай, дица цо чи Аллагьасе гӀасилъулев чи вукӀиналде гӀунтӀизавунанани, гьагъав Аллагьасе гӀасилъулев чи вугин абун, фасикъ чи вугин абун, гьелъ тӀалаб гьабулела дидаги гьагъасдаги гьоркьоб тушманлъи ккараб букӀин, цинги ниж кӀиясулго цоясул цогидасде данде гьабураб нугӀлъи къабул гьабуларила. Ай дос диде данде гьабураб нугӀлъиги, дица досде данде гьабураб нугӀлъиги нижер къабул гьабуларила. نعم، يتردد النظر في من اغتاب آخر بمفسق يجوز له غيبته به، وإن أثبت السبب المجوز لذلك. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гӀалимзабазул бахӀс букӀин, жиб сорсодулила гьев чиясул хӀакъалъулъ, жинца цогидасда нахъасан гъибат гьабурав, Аллагьасе гӀасилъулев чи вукӀин гъов жинца гьабулеб жоялдалъун. Ай Аллагьасе гӀасилъулеб жо гьагъас гьабунин абун гъибат гьабунанани, гъосие бегьулебги бугонани, гъосда нахъасан гъибат гьабизе, гьев чиясул данде нугӀлъи гьабунанани, гӀалимзабазул бахӀс бугила гьеб нугӀлъи къабул гьабулищ гьабуларебищин абун. Ай, дица гъибат гьабулеб буго цогидасда нахъасан, Аллагьасе гӀасилъулеб жо гъос гьабунин абун, дица гъосда нахъасан гъибат гьабизеги бегьулеб. Ай, гъос гъоб Аллагьасе гӀасилъи тӀатун гьабун, яги гъос дида зулму гьабунин абун. Гьединан гъосда нахъасан имамас аскӀоб гъодинан бицине бегьулеблъидал зулму гьабурав чи вугин абун. Гьединаб жоялдалъун гъибат гьабунанани, дица гъосде дандеги, гъос диде дандеги гьабураб нугӀлъи къабул гьабулищ гьабуларебищин абун, гьелъулъ гӀалимзабазул бахӀс букӀин сорсодулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъов гъибат гьабурав чияс, жинца гъов гъибат гьаби бегьизабулеб сабаб чӀезабунанигицин, ай гъос гъоб тӀатун гьабуна Аллагьасе гӀасилъи, яги гъос дида зулму гьабуна абун, гьединаб сабаб гъос дица чӀезабунанигицин гъибат гьабурав чияс, гӀалимзабазул всё равноги бахӀс бугила, гъокӀиязего данде нугӀлъи гьабунанани гьеб нугӀлъи къабул гьабулищ гьабуларебищин абун. فرع: تقبل شهادة كل مبتدع لا نكفره ببدعته. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀин гьабураб масъалайила, кинавниги бидгӀа чиясул нугӀлъи къабул гьабулила. Ай аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманалда букӀинчӀеб жо жинца гьабулеб шаргӀалде данде кколареб. Ай нехеца гъов гъодинаб бидгӀа хӀалтӀизабиялдалъун кафур гьавуларев гьединав чиясул нугӀлъи къабул гьабулила. Мисалалъе босун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Аллагьасул сифатазде инкар гьабулел чагӀи руго, яги Аллагьас нехеца гьабулел пишаби гьел рижарал рукӀиналде инкар гьабулел чагӀи руго. Гьединго ахир къиямасеб къоялъ муъминчиясда Аллагь вихьизе бегьулеб букӀиналде инкар гьабулел чагӀи руго. Гьединал чагӀазул нугӀлъи къабул гьабулила нехеца гъол кафур гьаруларел бидгӀа жодоца хӀалтӀизабиялдалъун. Амма нехеца гъов гъос бидгӀа хӀалтӀизабиялдалъун кафур гьавулев вугонани, гьеб мехалъ гъосул нугӀлъи къабул гьабуларила. Мисалалъе босун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гӀалам тӀаде бачӀараб букӀин, ай нилъ кинабго Аллагьас бижарабщинаб жо тӀаде бачӀараб букӀиналде инкар гьабулеб бугонани, гьединго хун хадусан тӀаде рахъинарулел рукӀиналдеги инкар гьабулеб бугонани, гьелдалъун нехеца гьев чи кафур гьавулила, гьеб мехалъ гьев чиясул нугӀлъи къабул гьабуларила. وإن سب الصحابة رضوان الله عليهم كما في الروضة. Нехеца кафур гьавулареб бидгӀа хӀалтӀизабунанани, нехеца абуна гьев чиясул нугӀлъи къабул гьабулин абун. Гъов чиясул нугӀлъи къабул гьабулила, гъов хьамдананигицин жодода Аллагь разилъаял асхӀабзабазде, хьамдананигицин гъосул нугӀлъи къабул гьабулила. Равдат абулеб ал-Имаму Нававиясул тӀехьалда жаниб бугеб гӀадинан. وادعى السبكي والأذرعي أنه غلط. Субки абулев гӀалимчиясги, АзрагӀи абулев гӀалимчиясги дагӀба банила гьеб гъалатӀ бугин абун. Ай, асхӀабзабазде хьамдолев бидгӀачи вугонанани, гьев чиясул нугӀлъи къабул гьабулин абураб жо гъалатӀ бугин абун, ошибка бугин абун, Субки абулев гӀалимчиясги, АзрагӀи абулев гӀалимчиясги дагӀба банила. وترد من مبادر بشهادته قبل أن يسألها ولو بعد دعوى لأنه متهم. НугӀхи нахъе чӀвалила, нугӀхи гьабиялдалъун хеххи гьабулев чиясдасан, дица нугӀхи гьабизе хеххи гьабунанани, дида нугӀхи гьабейин абун цӀехезегӀан гьаризегӀан, гьеб мехалъ дир нугӀхи нахъе чӀвалила. ДагӀба ккун хадусан бугонанигицин, нугӀхи гьабизе хеххи гьабунани цо чияс, жинда гъоб гьаризегӀан нугӀхи гьабейин абун тӀалаб гьабизегӀан, гьеб мехалъ дир нугӀхи нахъе чӀвалила, щегорехи, диде щакки кколеб букӀиналъе гӀоло, гьасие цо жо къварагӀун бугин абун, гъодинан хеххи гьабураб мехалъ нугӀхи гьабиялдалъун. نعم، لو أعادها في المجلس بعد الاستشهاد قبلت. Уйила, битӀараб бугила, гъов нугӀхи гьабизе хеххи гьабурав чияс, гъоб жинца нугӀхи хех гьабун гьабураб мажлисалда, цӀидусалъ гъоб нугӀхи цӀи гьабунани жиндасан гъоб нугӀхи гьабейин абун тӀалаб гьабураб мехалъ, гьеб мехалъ гьесул гьеб нугӀхи къабул гьабулила. Щай гъоб нугӀхи гьабизе цо чияс хеххи гьабунанани жиндасан гъоб тӀалаб гьабилалда цебе, гъосул нугӀхи къабул гьабулареб, нахъе чӀвалеб. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Муслимги Бухариясги бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: веказул бищун лъикӀаб век жиндир век бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цинги жинда хадусел рачӀунел чагӀазул век бугин абун, ай аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул векги, хадусеб кӀиябго векги аварагас бищун лъикӀаб век бугин абулеб буго. Цингин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: къавм бачӀине бугила, гӀадамал рачӀине ругила, жодоца нугӀхи гьабулел, жодосан нугӀхиги тӀалаб гьабичӀогун. Эхиялъул нугӀхи къабул гьабуларила жинца тӀалаб гьабизегӀанго хеххи гьабурав чиясул. إلا في شهادة حسبة وهي ما قصد به وجه الله فتقبل قبل الاستشهاد ولو بلا دعوى في حق مؤكد لله تعالى وهو ما لا يتأثر برضا الآدمي. Гьеб нугӀхиялъе хутӀунила Аллагьасе гӀоло жиб абулеб. Гьеб Аллагьасе гӀоло абулеб нугӀхи бугила Аллагь разилъи жиндалъун къасд абулеб. Цинги гьединаб нугӀхи къабул гьабула, нугӀхи гьабейин абун тӀалаб гьабилалда цебе, дагӀба гьечӀонанигицин ккун. Нехеца тӀасияб дарсида цӀализе буго Аллагьас хъван батанани, хӀажат ккеялда аскӀоб гӀенеккулин абун Аллагьасе гӀоло гьабураб нугӀхиялъулъ. Гьединан хӀажатги ккун, нугӀхи тӀалаб гьабилалда цебе, нугӀхи гьабунанигицин, Аллагь разилъи жиндалъун къасд гьабураб, Аллагьасе гӀоло гьабулеб нугӀхи къабул гьабулила дагӀба ккун гьечӀонанигицин. Кинаб нугӀхи гъоб? Жиб бугонани цӀакъго Аллагьасда хурхараб хӀакъалъулъ. Гьеб Аллагьасда хурхараб хӀакъ бугила, инсан жив разилъанин абун жиндие асар гьабулареб, жиб хисулареб. Мисалалъе босун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, чӀужуги росги разилъулеб буго, цӀар тӀамураб мехалъ, гъоб цӀар тӀами нахъе борхараб букӀиналда. Ай, цӀар тӀамичӀин абун, цӀар тӀами рикӀкӀунарин абун, разилъулел руго, гьелъ асар гьабуларо, гьелъ гьеб хисизе гьабуларила. Гьеб буго Аллагьасда хурхараб хӀакъ, инсан жив рази вугин абун хисизе гьеб хисулареб. Гьединаб Аллагьасда хурхараб хӀакъалъулъ Аллагьасе гӀоло гьабунани нугӀхи, гьеб нугӀхи тӀалаб гьабилалда цебе гьабунанигицин гьеб къабул гьабулила. Ай, хӀажат ккеялда аскӀоб. Мисалалги Зайнуддиница рачунел руго цӀакъго Аллагьасда хурхарал хӀакъалъе. كطلاق رجعي أو بائن وعتق واستيلاد ونسب. ЦӀар тӀамиялда рехьонила, цо кӀиго цӀар тӀамун букӀа гъоб, яги лъабабго цӀар тӀамун букӀа. Аллагьасе гӀоло нугӀхи гьабунанани нугӀхи тӀалаб гьабилалда цебе, Аллагьасе гӀоло гьелде хӀажатги ккун бугонанани цӀар тӀамуна гьав чияс, гьагъай чӀужугӀаданалдейин абунанани, цо яги кӀиго яги лъабабго цӀарин абун, гьеб мехалъ гьеб нугӀхи къабул гьабулел. Гьединго гьагъав чи гьас тархъанайин абун нугӀхи гьабунанани, гьединго лъимер гьабунайин абун нугӀхи гьабунанани, гьединго пуланав чиясул насаб гьав вугин абун нугӀхи гьабунанани, гьебги муаккадаб, ай цӀакъго Аллагьасда хурхараб хӀакъ кколила. وعفو عن قواد وبقاء عدة وانقضائها. Гьединго гьагъав чи гьагъасдаса рецӀел босиялдаса, ай данде рецӀел босун чӀваялдаса тӀаса лъугьарав вугин абун гӀухӀи гьабунанани, гьебги цӀакъго Аллагьасда хурхараб хӀакъ бугила. Гьединго гьагъай чӀужугӀаданалъул гьабулеб гӀида жеги лъугӀун гьечӀо, нахъе хутӀун буго абун гӀухӀи гьабулеб бугонани, гьебги буго цӀакъго Аллагьасда хурхараб хӀакъ. Гьединго гьагъаб гӀида чӀужугӀаданалъ жиб гьабулеб, росас цӀа тӀамун хадусан букӀа, яги рос хвеялдалъун гьабулеб букӀа, яги къина йикӀиналдалъун жий ячанхъа, яги рос хванхъа гьабулеб гьеб гӀида букӀа, гьеб лъугӀанин абун нугӀлъи гьабулеб бугонани, гьебги цӀакъго Аллагьасда хурхараб хӀакъалдасан кколила. وبلوغ وإسلام وكفر ووصية ووقف لنحو جهة عامة. Гьединго гьагъав пуланав чи балугъалде вахарав вугин абун гӀухӀи гьабиялда рехьонгийила. Гьединго гьагъав чияс ислам босараб бугин абун гӀухӀи гьабиялда рехьонгийила. Гьединго пуланав чи кафурчи вугин абун гӀухӀи гьабиялда рехьонгийила. Гьединго пуланав чияс гьагъаб жо васият гьабун букӀанин абун нугӀлъи гьабунанани, гьелда рехьонгийила, гьебги цӀакъго Аллагьасда хурхараб хӀакъалдасан кколила. Гьединго гӀаммаб рахъалда рехьарахъе пуланав чияс гьаб жо вакъфу гьабун букӀанин абун нугӀлъи гьабунанани, ай факъирзабазе абун, мискинзабазе абун гьединан вакъфу гьабун букӀанин абун, وحق لمسجد وترك صلاة وصوم. Гьединго гьаб жо машкӀидалъе бугеб хӀакъ бугин абун нугӀлъи гьабиялда рехьонгийила. Ай васият гьабун букӀана пуланав чияс гьаб жо машкӀидалъе абун, гьеб машкӀидалъул хӀакъ бугин абун, яги вакъфу гьабун букӀанин абун. Гьеб мехалъги гьединан нугӀлъи къабул гьабулейила, Аллагьасе гӀоло гьабураб нугӀлъи. Гьединго пуланав чияс как танин абун нугӀлъи гьабунанани, гьединго кӀал кквечӀогун танин абун нугӀлъи гьабунанани, гьебги Аллагьасда хурхараб хӀакъалдасан кколила. وزكاة بأن يشهد بتركها وتحريم رضاع ومصاهرة. Гьединго закат кьечӀогун танин абун гьагъас нугӀлъи гьабунанани, ас нугӀлъи гьабулеб буго гьагъаб закат кьечӀогун танин абун, гьебги цӀакъго Аллагьасда хурхараб хӀакъалдасан кколила. Гьединго гьал кӀиязда гьоркьоб хӀарамлъи бугин абун хахиялдалъун, ай цо чӀужугӀаданалъ гьал кӀиялго хахар ругин абун, цоцае рачин гьал хӀарамал ругин абун нугӀлъи гьабунанани, гьебги цӀакъго Аллагьасда хурхараб хӀакъалдасан кколила. Гьединго ригьинабиялдалъун гьал цоцае хӀарамал руго рачине абун, гьединан нугӀлъи гьабунанани, гьебги цӀакъго Аллагьасда хурхараб хӀакъалдасан кколила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьабулеб нугӀлъи нехеца Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀадго гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.